Nipi ni, August ni 10. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Kumpite khatna a lian 11, a neu 34 pan 39, a lian 12, a neu 31 pan 32. David adingin ka hih bangin nangma tungah Israel mite kong pia ding a, na suan le khakte in zong ukpaisuak ding hi. Kumpite khatna a lian 11, a neu 38. Siksan om lo launa. Julia in a pasal laikhak tom, "Hong ngai ing, hong nusia ngei kei ning," cih pen a lau simin a sim theih dingin kem hi. A neu lai tuahkhak haksatnate hangin a itte nusiat ding patauhna khat ngah hi. Tua hangin a pasal tungah lungmuan nading kal phapha hi. A pasal a nasepna pan a tunkik dong launa tawh ngak hi. Thungetna le lamlah holimna tungtawnin Julia in a patauhnate hoihtakin dawntuah thei kik hi. Aman, "Ka launate ka pasal itna kamciam sungah ka koih thei," ci a, tua a kamciamte man ci-in ngaihsun thei ka hih manin tua tawh kituakin gamta thei ing, ci hi. Kumpi Jeroboam zong siksan om lo launa khat nei hi. Solomon thupalna hangin Pasian in Jeroboam tungah kamciam pia khin hi. "David tapate khut sung panin kumpi gam la-in nangma tungah minam 10 kong pia ding hi," ci hi. Tua banga a genna thu a man leh bek ama tungah Israel-te pia ding ci-in Pasian in kamciam hi. Himah leh Jeroboam lau veve hi. Jerusalem ah Topa biakinn ah biakna pia dingin hih mite paito hileh Judah kumpi Rehoboam kiangah ciah kik dingin ummawh hi. Solomon tate tungah kumpi gam kihei kik kha leh cih a launa in amah a tawsawn pen bang hiam cihleh, tuate a dal nadingin tua kimah milim biakna taute bawl hi. Tua hangin Jeroboam in Pasian thukhenna thuak hi. Pasian kamciam muang hi zen leh bel siksan om lo launate ei thu tawh pumnawk ding hi lo hi. Pasian in a kamciamte a muanhuai zia Lai Siangtho sungah hong pia khin ahih manin, a ithuai thuman thutak i lungsim le i kalsuanna tansak ni. Siksan om lo bang launa nei na hiam? Tuate tawh kisai Lai Siangtho in bangci gen ahi hiam? Kong it Pa aw, launate bangci dawntuah ding cih hong hilh inla, nangma thu kong man theih nangin hong huh ta in. Amen.